Les nuits de la Havane s'illuminent pendant une semaine de concerts de jazz par certains des meilleurs musiciens du monde, avec des artistes locaux et étrangers sur plusieurs scènes de la ville. La prestation du célèbre chef de groupe de jazz cubain Orlando Valle, mieux connu sous le nom de Maraca, a été l'un des moments forts du festival, tout comme les apparitions du trompettiste américain Brian Leach, lauréat d'un Grammy, et du flûtiste portoricain Nestor Torres. Pendant les répétitions, Maraca m'a parlé de cette performance exceptionnelle. C'est un hommage à Roy Hargrove et à Dave Valentin, deux géants du jazz latin qui ont joué dans ce festival et qui sont déjà décédés. Le cœur de la sensibilité du jazz provient de la sensibilité de la musique africaine. C'est donc quelque chose que les États-Unis et Cuba partagent vraiment. Les concerts ont eu lieu dans les principaux théâtres du centre-ville de la Havane et ont attiré une foule immense de Cuba, mais aussi de l'étranger. Le jazz a toujours construit des ponts entre le peuple américain et le peuple cubain, et ce festival illustre bien cette réalité. De nombreux fans américains ont prévu un voyage à la Havane uniquement pour pouvoir assister au festival. La musique est une autre forme de communication, donc c'est un moyen magnifique pour nous de communiquer avec les Cubains et vice-versa. Les Cubains et les Américains sont montés sur scène ensemble, comme par exemple lorsque le créateur du festival, le maestro Bobby Carcasses, s'est joint aux musiciens de jazz américains Scotty Barnett, Roger Glenn et Dick Griffin. Une autre performance mémorable a été donnée par la chanteuse de soul britannique Josh Stone, qui a apporté une touche spéciale au festival avec sa voix de mezzo-soprano. Un duo improvisé entre Josh Stone et la chanteuse cubaine Omara Portuondo a aussi été un moment fort du festival. Leur collaboration en espagnol incarne un des thèmes du festival réunissant des musiciens cubains et du reste du monde.